Ok, hnub no kuv Vam Meej Thoj rov qab lug thaam daim video no ntxiv rua peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav quas dlawg mej tau lug nrug kuv koom hab lug nrug kuv noog na. Daim nuav yog daim ob kws txuas ntawm daim ib kws qhuab ntuag nrug cov Christian missionary. Ces kuas mej ua lug txaav lug ua ke hab ua tuab zoo nug kuv cov lug kws kuv yuav saam fwm hab yuav qha kuas puab ua teg dlej num nuav moog rua yaav tom ntej. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa nrug rua koom haum Moob qeb sab hab thoob plawg cov ntseeg Vaajtswv kws yog peb cov Moob nyob rua huv Sydney lossis lwm qhov naj los xij. Kuas mej txhua tug txaav lug nrug kuv ua ke hab ua tuab zoo noog kuv cov lug kws kuv yuav qhuab ntuag mej nub nuav na. Lu lug nuav yeej tsim nyog kuv has hab tsim nyog mej ua teg dlej num nuav lawm. Yog mej tsi ua tes mej tsi yog tuab neeg, mej yog tsaj xwb nuav. Lu lug nuav qha tseeb rua mej has tas peb lug nkaag rua txuj kev cai xas xas nas Klis ntseeg ntuj nuav tau kwv laaj estimate muaj 70 tawm lub xyoo lug lawm. Yeej tsi muaj tuab neeg tshuav txug peb tug Tswv Yexus Yawm Saub lossis mej tug Vaajtswv lossis tug Tswv Yexus lossis peb cov ntseeg Khristan nuav lub koob lub npe tshuav txuj xas xas nas kws peb ntseeg nuav yaam tsi muaj qaab tsi muaj haus na. Ces nub nuav teg dlej num kuv yuav mej ua nuav has tas tug tuab neeg kws ua txhum lawm tsim nyog muab ntsaig huv lub qaab ntuj nuav moog lawm. Ntawm nuav yog has rua koom haum Moob qeb sab kag ntaag hab txhua pawg ntseeg txhua tug ntseeg kws nyob huv lub teb chaws Amelikas nuav yog cov tshwj xeeb kag na. Has rua mej tas kuas mej kaus mej cov quav ntsej zoo zoo hab noog kuv lu lug nuav tog tog tsi xob has tas kuv has lug mej xaav tas tub Vaam Meej nuav es yuav tsaab ntse npaum le caag, nwg yuav moog kawm tav qhov twg lug. Nwg yog neeg vab neeg npwm xwb, tsi yog kuv npab kuv vwm na. Kuv tub qha tas peb nyob txuj kev ntseeg no muaj 70 tawm lub xyoo lug lawm. Yog le nuav, lub nplaj teb kws peb cov Moob nyob nuav cov ntseeg hab tsi ntseeg yeej tsi tau lug sib caav sib tshe, lug sib thab lees txug kev ntseeg hab kev tsi ntseeg hab muaj tseeb hab tsi tseeb hlo le na. Txij nub tug tsaj kws Vaam Txawj Xyooj sawv lug muab peb tug Tswv Yexus Vaajtswv lub koob lub npe tshuav, muab mej txuj kev ntseeg phau Npainpaum nuav tshuav ces tam sim no mej pum txawv npaum le caag lawm. Tuab tug Vaam Txawj Xyooj ua hauj lwm rua Mister Lucifer no lug ua xwb hov. Yog mej puas tsim nyog muab nwg lub qhov ncauj kaw mas tsim nyog heev kawg nkaus le na, kuv qha rua mej na. Tes mej leej twg nov hab leej twg lub pob ntseg kws tho ncaaj, lub pob ntseg nov lug zoo, tsi ntsaws ib yaam qaj qas neeg dlaab tsi rua huv, lub qhov muag pum kev lub qhov muag tsi txaus ib yaam dlaab tsi rua huv, nyem nas thi heev dlhau lawm, tsi yog tham mab ntaj xwb, lug lug heev dlhau, mej paub tas heev dlhau. Tsim nyog muab tug Vaam Txawj Xyooj nuav lub qhov ncauj kaw Ces kuv kuas mej kaw, ces muaj ob txuj kev kws mej kaw, tej xyoo lub qhov ncauj xwb. Ib, tej xwb xaav mus nrug mos nruab nyob, ces ntawm nuav tej thaum mej yuav ua tsis tau txuj hauj lwm nuav na. Txuj thib ob, vaam txuj xyooj wireless nyob rua huv YouTube txuj kev cai, vaam txuj xyooj tshuav ib pawg tuab neeg saib tsis taug ib pawg tuab neeg, zoo le thaum dlhau lug Moob Dlawb saib tsis taug Moob Leeg na. Vaam txuj xyooj wireless nyob huv YouTube txuj cai, muab vaam txuj xyooj lub YouTube kaw xwb, has rua YouTube tseg pub qheb YouTube rua vaam txuj xyooj lawm. Qhov nuav mej txhaj yuav kaw tau vaam txuj xyooj lub qhov ncauj. Yog mej tsis kaw le nuav, ces mej txuj kev ntseeg yuav poob moog, mej phau npai npaum yuav poob, mej phau npai npaum khib nyiab sov quav lawm xwb na. Kuv ceeb toom rua mej muaj tseeb os tej lug nuav na. Kuv yeej paub ua ntej has tas yuav muaj tej teeb meem no, tab sis mej ib nqag ib nqag ib nqag nrug vaam txuj xyooj, nub nua mej yuav tsis tau zoo nyob na. Yog mej tsis muab tug vaam txuj xyooj no ntsaig lub qab ntuj no hab lub txuj YouTube kaw ces kuas tuab neeg tsum, ces mej yuav tsis tau zoo nyob. Kuv qha rua mej, tuab neeg tes tas nas nub tab tom ntshav Vaajtswv txuj lug qhov tseeb lug tawm tsaam mej na. Kuv tub paub yaam peb ua tsis muaj tseeb, kuv yeej paub le hov le os. Yaam peb ntseeg tsis muaj tseeb no le os. Kuv tsis tau kawm txug qhab sab, tab sis yaam kuv pum hab yaam kuv nov hab yaam kuv paub tsis muaj tseeb na. Kuv qha tseeb le hov rua mej le lauj. Rua qhov kuv yeej paub tas phau npai npaum no yog tuab neeg nplaj teb zoo ib yaam le koj hab kuv sau. Cov tuab neeg kws muaj tswv yim, cov tuab neeg ntse sau xwb. Kuv yeej paub zoo le hov na. Cov lug hov has tom ntej tom qaab tub tsis make sense na. Ces yog le ntawd, cov zaaj lug nuav yog zaaj lug saam fwm rua mej, hab txhua pawg ntseeg txhua tus ntseeg, tshwj xeeb cov nam tsev kws muaj ua nam dlev lam lam kaw mej cov qhov ncauj na. Kuv tseem hnov ib tug puj Moob qas neeg, kuv qha moog rua koj es has nyob ntawm Moob Nuj Siv Hloov Yaam los yog le caag, lossis yog Tsaav Npis Npuav Qau Tshooj los yog le caag, kuv tsis nco qab zoo lawm na. Kuv has rua tus nam tsev qas neeg koj, koj qas neeg lawm. Kuv yuav has ib co lug kws tsis tshua zoo noog rua koj vim koj qas neeg lawm na. Lu lug no kuv ceeb toom rua qhov yawg has tas koj tug quas puj yog ib tug maum dlev lam txwv xwb. Yog koj tseem yog nwg tug quas yawg, muab koj tug kwv ntsaws rua nwg lub qhov ncauj, kuas nwg xav has lug ntau ntau na. Rua qhov thaum twg nwg noj mov koj mam muab koj tug kwv thau tawm xwb, kuas nwg noj mov xwb, kuas nwg lub qhov ncauj xav has lug ntau ntau, nwg tub tsis paub quav tswv tog twg, nwg tseem has lug ntau, meem kuv tug vaam meej no txom kuv yuav npuaj nwg na. Koj xob tu sab os tus me quas yawg. Nub nuav zaaj lug kuv ceeb toom rua txhua pawg ntseeg txhua tus ntseeg hab hauv paug koom haum Moob Qeb Sab, mej ca muab Vaam Txawj Xyooj lub YouTube kaw na. Yog mej tsis kaw kuv yuav yog ib tug lug tshuam mej os, vim rua qhov kuv yeej paub has tas tsis yog kuv leej tshuav. Tab sis no mej mus ntaus nab mus le lug has mus tshum nab hu nab lub qhov nab nyob nab tawm tuaj lawm, ces mej yuav tsis tau lug nyob. Tug tshum hov yog Vaam Txawj Xyooj os. Mej paub puas taab kuv tub has ne? 70 tawm lub xyoo lawm, tsis muaj tuab neeg tshum nab le. Nub nuav Vaam Txawj Xyooj tug neeg npab neeg vwm no lug tshum nab nab tawm na. Mej paub Vaam Txawj Xyooj kawm tav tsi mas? Vaam Txawj Xyooj kawm tav mus hlob Vaam Txawj Xyooj rab qaub xwb na, tsis muaj quav tsi lawm. Vaam Txawj Xyooj pluag pluag kug kug tsis muaj nam tsis muaj txiv quab ntuag, tsis muaj hluas nkauj tham Vaam Txawj Xyooj na. Vaam Txawj sawv lug kua thoob khib nyiab xwb. Mej tseem muab Vaam Txawj Xyooj tseg, Vaam Txawj Xyooj ca nyob lub nplab lub no tshuam mej hab. tua tus tuab neeg tshuav xwb ho. Yog tus tuab neeg tshuav hov ces sij has koj yuav ua kas moos yuav ua dlaab tsi kawg muaj nws lub qhov ncauj kaw xwb ho, tsis muaj lwm tus hau kev rau nws li ho na. Ces yog no kuv tham tsawg tsawg li no, ces kuv ntseeg has tas thoob plawg Moob hu qab ntuj no, kuas mej muab share cov ntseeg Vaajtswv tsis share, thoob plawg txhua leej txhua tus no xaa nkag mus rau vaam tej xyoo no tab sis na, hab xaa rau hauv paus koom haum no tab sis na, kuas mej no kuv xav lug rau mej mej na, leej twg tau txais hab tau hnov rawm xaa mus rau, kuv yuav ua mej tsaug, kuas mej paab ua teg dlej no no kuas tas no na. Hab yog li ntawd kuv tau ua tsaug kuas mej cov tuaj noog kuv cov lug kws qhuav ntuas nub nua. Thov Yawm Saub nrug rua puj yawm txiv txoo foom koob moov zoo rua mej txhua leej hab txhua tug. Ces kuv zaaj lug nuav xaus le nuav, ces sib ntsib dlua lwm dlaim na.